Welcome to Humanity on Zodiac Television, the talk show that celebrates the strength and resilience of women everywhere. Each week, we bring you powerful personalities and everyday people who share their stories and experiences that bring important issues to light. Our program features inspiring women who have overcome obstacles and made a real difference in their communities. Their stories inspire change and elevate the voices of women everywhere. We're not just about women's issues, we invite men to join us in the conversation too. We believe that by engaging with men, we can create a more inclusive and equitable society for everyone. So join the fun, engage in meaningful conversation, and get inspired. Join me, Ruth Kulaisi, every Tuesday at 6 p.m. for Womanity on Zodiac Television. Takulandirani kuno ku Zodiac pa program ine yapadera yomwe tofuna tikhale tukambirana pa nkhani zokhudzana ndi matenda opatsirana kudzera pogonana. Akutipatsira programu iyi ndi abanja la mtsogolo ndipo ine ndi Happy Mzembe. Ndikupempheni kuti tikhale limodzi. Matenda opatsirana pa njira yogonana akupitirizabe kukhala vuto pakati pathu makamaka pakati pa achinyamata kuno ku Malawi. Matendawo alipo osiyanasiyana ndiponso amabwera ndi zizindikiro zake zosiyanasiyana. Ubunake lwanena kuti matenda awa ndochizika ukakhala kuti munthu walandira thandizo mwachangu wathamangira ku chipatala umatha kulandira thandizo ndi kupeza bwino. Mu studio muno ndili ndi alendo amene achokera ku banja la mtsogolo iwona anamwino. Takulandirani pano pa Zodiac. Ino tathokoza potilandira kuno ku Zodiac. Ine zina anga ndine Berita Chisi ndimagwira ntchito ku banja la mtsogolo ngati namwino. Mena fotokoza kuti takulandirani mukhale omasuka ndithu ndi mavutena choncho kuti tikufati kambirane pa nkhani zokhudzana ndi matenda opatsirana kudzera pogonana. Mwina poyambira penipeni tidziwe kunena kuti tikamanena kuti matenda opatsirana pogonana amatanthauza chani kwenikweni? Chabwino, tikakamba za matenda opatsirana pogonana ndi nkhani yayitali. Koma mungofupikisa titha kunena kuti matenda opatsirana pogonana ndi matenda amene munthu ungatengere nthawi imene ukugonana ndi munthu amene ali ndi matenda amene wamusaziteteza. Tikanena kuti musaziteteza tikutanthauza kuti kugonana usagwisa ntchito zida ngati kondomu. Komanso munthu utha kutengera matendawa mwana nthawi yobadwa. Amatha kutengera matendawa. Komanso pali matenda ena mwa matenda opatsirana pogonana munthu umatha kutengera pongokhuzana ndi mafluids a munthu amene ali ndi matenda amenewa. Tikanena kuti mafluids tikutanthauza malovu, thukuta komanso magazi. Munthu utha kutengeranso matendawa pobwerekana zida zakuthwa ndi munthu amene ali ndi matendawa wagwirisirako zida monga singano, lezala komanso mipeni ndi china chilichonse chimene chili chokuthwa choti chitha kunyamula magazi kuchokera kwa wina kupitisa kwa wina. Chabwino ndikukhulupirira kuti takhalabe ndi kachithunzithunzi tikamanena kuti matenda opatsirana pogonana ndi chani. Koma mwina mitundu yake ndi iti? Komanso mwina alipo ochuluka bwanji matenda amene opatsirana pogonana? Matenda opatsirana pogonana ndi ambiri. Titatu kuti tiatchule atha kufika olomwina 30 ndipo amayambidwa ndi tizilombo tosiyanasiyana. Pali matenda ena amayambidwa ndi tizilombo timene timatchedwa mabacterias. Pali matenda ena amayambidwa ndi tizilombo timene timatchedwa mavirus. Matenda ena amayambidwa ndi amati fungus pa chizungu, ena amaparasites. Matenda awa ndi ambiri ndithu. Mwina sitingathe kuwafotokozera onse muchichewa. Ena ndi
tiyanena muchizungu ena ndikuti azitchulidwa muchichewa momwemo. Ena mwa matenda awa tili ndi chindoko, chizonono, mabomu, HIV, tili ndi hepatitis B komanso hepatitis C, komanso tili ndi mauka amatha kukhala oti ndi matenda opatsirana pogonana, komanso ena amabwera chifukwa chonena kuti hygiene yatani yavuta, komanso tili ndi mawatsi, tili ndi kansa ya khomo la chiberekero, komanso tili ndi njerewere zimene zimapezeka ku malo obisika amatha kukhala matenda opatsirana pogonana. Tilinso ndi mphere ndithu, pali mphere zina zimabwera chifukwa chonena kuti hygiene yasowa, koma pali mphere zina ndi matenda opatsirana pogonana. Mphere zomwe zitiuzuza zimabwera pa khunguzi. Yes, mphere zomwezi ndithu. Pena umatha kumuona munthu kuti awawa ndosamba ndithu, koma apezeka bwanji ndi mphere. Zimakhala zoti pena ndi matenda opatsirana pogonana ndithu. Chabwino, mwafotokozapo ndithu matenda ochulukira, komano mwina munthu ungadziwe bwanji kuti ineyo ndi matenda opatsirana pogonana? Zizindikiro zake ndi zotani? Zonena kuti munthu ukhoza ziziwa kunena kuti zikundichitikirazi ndi matenda opatsirana pogonana, kapena zizindikiro zina ndi zobisika? Zizindikiro za matenda opatsirana pogonana ndizoziwika ndithu, ngakhale pa zizindikiro zina zimachedwerapo munthu ukatenga matenda opatsirana pogonana, koma pali zina sizimachedwa. Zizindikirozi ndi monga kwa azimayi kutuluka chikazi chonunkha ndithu, munthu kukhala pamodzi ndi anzako chitosowa mtendere ndithu chifukwa chonena kuti iweyo kutulusa thukuta, kutuluka zilonda ku malo obisika, munthu watuluka zilonda, pena zilonda zina sizimawawa, umangoti mwina zabwera chifukwa chosheva, mwina zabwera ka chifukwa choti ndava pantonyowa, zimathatheka kuti ndi matenda opatsirana pogonana. Munthu penaso zimatha kutheka kumva kupweteka ndithu pasi pa mchombo nthawi imene ukugonana ndi mamuna. Zimatha kuthekaso timati masagwidi kutupa, ma lymph nodes, munthu imathazo kukhala kuti ndi masainzi amatenda opatsirana pogonana. Tikabwera ku nkhani ya anzathu amuna, umapezeka zoti munthu ukutulusa umuna nthawi yonena kuti si nthawi yake. Kutupa ndithu, kutuluka zilonda zotupa mwina mphechepeche. Zina mwa zizindikiro ngati za matenda opatsirana pogonana ndi zimenezo. Komanso munthu mwina kumamva kuyabwa, kukhala uli pa gulu la anzako ndithu, mene ulidi kumachinyira nkati kumphechepeche, kuli kuyabwa ndithu, kusowa mtendere kuti ukhala bwanji. Okay. Mwafotokoza zizindikiro, komano mwina ndikanakonda kuti munthu udziwe kunena kuti chizonono ichi ndi zonono, ndidziwa bwanji kuti ndi chizonono, mwina zizindikiro zake, kapena zizindikiro zake zimafanana nako, kapena mwina ndi zosiyana. Komanso zizindikiro mwafotokoza kuti mzibambo mwina akhoza kumva kuyabwa kapena kutupa chani, mwina mutafotokoza kuti matenda awawa zizindikiro zake ndi izi, matenda awa zizindikiro zake ndi izi, kuti munthu ukhoza mwina kusiyanitsa bwinobwino. Matenda opatsirana pogonana munthu pawekha iweyo kuti udziwe kuti ndadwalachi ndi chizonono, ndadwalachi ndi mabomu, nthawi zambiri zimakhala zovuta chifukwa chonena kuti zizindikiro zake zimakhala zofanana. Ndiye munthu ukakhala zonena kuti wangoona kuti mwina uona zizindikiro ngati zimene tafotokozazi, chimakhala chinthu chabwino kuthamangira kuchipatala, chifukwa ukathamangira kuchipatala azachipatala anaphunzitsidwa bwino lomwe, anzathu amakuunika ndithu kukuona kuti inuyo vuto ilili mmene tikulionera chonchi ndi chizonono, vuto ilili ndi mabomu, vuto ilili ndi chindoko. Koma pamakhala zinthu zina zonena kuti wekha umachita kudziwe, monga mmene zilili mphere, umachita zoti izi ndi mphere zachonchozo, ngati mmene zilili njerewere umazola nditi mwina awawa ndi mawatsi zachonchozo. Mwafotokoza za mpherezo nayi ndi chidwi kwambiri, unena kuti mphere zake mwana kuti za hygiene ndi zofanana ndi zimene zoti munthu kozatengera pa kudzera mnjira ogonana, kapena mwina mphere zake zimasiyana, treatment yake so imakhala yotani mwina? Treatment ya mphere ndi ya matenda yodzera pa njira yogona naye. Treatment ya mphere ndi yomweyo simasiyana, chifukwa chonena kuti munthu ukakhala zonena kuti wadwala mphere zonena kuti zabwera chifukwa hygiene olo, pena imatha kuti ndi outbreak ndithu, kuti kwagwa mphere, kuli mliri wa mphere, treatment imene amakakupasa imakhala yomweyo. Koma pena zimatha kutheka kuti atha kukakuwonjezera mankhwala ena ngati mwina antibiotics ena amene mwina munthu wonena kuti ali ndi mphere zonena kuti ndi za hygiene, mwina sangampase
zachonchozo chabwino tipereke mpata kunena kuti mwina mukhoza kukhala ndi funso kapena ndemanga pa nkhani imene tikukambirana mpulogalamu imeneyi yapadera imene tikuona pa matenda opatsirana kudzera njira yogonana. Tipereke mpata kuti mukhoza kupereka ndemanga kapena funso poimba foni na namba imene ikuoneka pa maskrini athu kuti mukhoza kutifunsa, ndipo anamwina pa Berry Tachisi akhale ndithu akuyankha mafunso anu kapenanso ndemanga zimene mukhoza kukhala nazo. Pamene tikupitirira timafuna tidziwe kuti mwina matenda amene wawa opatsirana pogonana amene mwatchula kufala kwake amafala motani ndipo kugonana pokha? Matenda amene wawa kwambiri ndi nthawi yogonana. Ena ndimene ndafotokotsera kunena kuti munthu umatha kuwapeza nthawi yoti mwana akubadwa kwa amayi amene iwo wali ndi matendawo, komanso pena kubwerekana zinthu ndithu zokuthwa umatha kutengera matendawa. Sure ndithu pa nkhani yonena kuti mwana akhoza kubadwa nawo matenda amene wawa, mwina mutangofotokozapo bwino kuti zimatani, chifukwa pali matenda ena mwina ngati HIV amene samadzera mu njira yogonana, koma timamva kuti mwana amatha kutetezedwa kuti asabadwe nako kachirombo ka HIV ngati mayi ali ndi matenda amenewa. Pa nkhani yopatsirana pogonana nawe matenda awawa zimatani kweni kuti mwina mwana watengere? Okay, chabwino. Tiyambire ponena kuti mzimayi akakhala ndi mimba. Mzimayi akakhala ndi mimba amalimbikisidwa kuti azipita usikelo. Siku loyambirira mzimayi akapita usikelo amakayezedwa amatenda opatsirana pogonana. Pali matenda angapo ndithu amene amayeza. Tili ndi HIV komanso syphilis. Matenda awawa amayeza azimayi cholinga chonena kuti ngati mzimayi wapezeka ndi matenda awo ayambiretu kumwa mankhwala, ayambe kulandira thandizo. Akakhala zonena kuti iyeyo akulandira thandizo mzimayi uje, pamakhala ma chances ochepa onena kuti akamazabereka azampasire mwana uja. Chifukwa chonena kuti mzimayi ngati sanalandire mankhwala nthawi yonena kuti ali ndi mimba, wangokhala mpaka kuzafika nthawi yonena kuti abereke. Tiyambire pa syphilis. Mzimayi ngati ali ndi syphilis sanalandire thandizo lina lililonse, zimatha kutheka mwina kuzabereka mwana wopuwala. Penanso olo mwana uja kupitirira kumene mwana kubadwa wosaona zachonchozo. Komanso ngati mzimayi uja sakulandira mankhwala ngati kuti lesteka ndi HIV sanalandire thandizo, ndi kuti chitetezo cha thupi lake chimakhala chofowoka. Ma chances onena kuti akamazabereka mmoja azampasire mwana amakhala ochuluka kwambiri. Ndi zimapezeka zonena kuti anthu ena anatengera matendawo nthawi yobadwa ija chifukwa chonena kuti mwina mzimayi sanalandire mankhwala nthawi imene anali ndi mimba. Komanso pena zimathotheka anthu ena amaberekera ku nyumba, ndiye kuti ngati waberekera ku nyumba palibe chisamaliro cha nesi kuti anthandize mwana uja bwinobwino kuti magazi ake asakhuzane ndi amayi zachonchozo. Chabwino tipumira kaye pang'ono komano timanena choncho kuti ngati muli ndi ndemanga kapenanso mwina funso pa nkhani imene tikukambirana mpulogalamu imeneyi, nkhani ya matenda opatsirana kudzera pogonana, mukhoza kutumiza uthenga osayimba foni, kutumiza uthenga ku namba imene mukuiona pa maskrini athu, ndipo anamwina pa Berry Tachisi tikabweranso akhale ndithu akuyankha mafunso kapena ndemanga zimene muli nazo. Mwatipempha, pempho lanu lamveka. Tikudziwa kuti ngakhale kuti mumakhala otanganidwa komabe mumafunitsitsa kupeza thandizo losiyanasiyana la moyo wanu. N'chifukwa chake ife abanja la Mtsogolo takhazikitsa njira yophweka yolumikizirana nanu. Kwanonso kugwiritsa ntchito nambala ya TNM. Imbani foni mwaulere pa 1131 kapena WhatsApp nambala iliyonse kudzera pa WhatsApp namba iyi 0880185060 ndikupeza uphungu komanso kadaulo wina pa zaumoyo kuchokera ku banja la Mtsogolo. Muli
khe ku nyumba kapena ku ntchito lumikizanani ndi akadaulo pa zaumoyo a banja la mtsogolo ndi kuthandizidwa mwachinsinsi ukunsotu mukudziteteza ku covid-19. Banja la mtsogolo, akatswiri pa nkhani zakulera. Uthengawu akukupatsirani ndi a banja la mtsogolo mothandizidwa ndi Global Affairs Canada, GSC. takulandiraniso ku program imene yapadera imene akutipatsira ndi abanja la mtsogolo tikukambirana pa nkhani yokhudzana ndi matenda opatsirana kudzera pogonana. Ine ndi Happy Mzembe ndipo ndili ndi anamwino Benita Achisi kuchokera ku zoti thandizo lake limayenda choncho mwina kuti mathandizo sitinafike komano matenda opatsirana pogonana ndimene tanenera kuti amabwera mukakhala zonena kuti mukugonana musaziteteza ndi munthu amene ali ndi matenda amenewo. Now kunkhani ya thandizo ya treatment ukakhala zonena kuti munthu waziona zonena kuti ineyo sindikuziona bwino ukapita ku chipatala akakufotokozera zonena kuti muli ndi matenda opatsirana pogonana, iweyo ukalandira thandizo ukamamwa thandizo lija pamakhala zinthu ndi tapazande thandizo. Matenda opatsirana pogonana ndi opsa koma ubwino wake ndonena kuti ndochizika komanso ndopeweka. Ndiye apatu ukambirana nkhani yonena kuti munthu kupewa kwatani kwavuta matenda awa abwera ndithu. Matenda awawa munthu ngati sunalandire thandizo anthu amatha kufa nawo. Okufa kumene? Yes. Enaso zimatha kuchitika ndithu kuti munthu sunalandire thandizo mwina udakali wa chichepere ukafika nthawi yonena kuti ndifuna ndibereke kupezeka zonena kuti munthu sukutenga mimba kwa mzimayi yekha. Aliyense olonzibambo sokuti apereke mimba kuvuta ndithu. Zimatha kuthekaso matenda omwewa munthu kuyambisa matenda amene pachizungu amati PID munthu kumamva kupweteka ndithu mimba osalekeza. Komanso tili ndi matenda aja timati syphilis amatha kupangisa munthu ndithu kuti akhale ngati wachita kuti misala choncho. Matenda omwe opatsirana pogonana amayenda ndithu amazafika kumutu. Zimathazo kutheka munthu osaona kupangisa kuti munthu ukhale wa blind. Enaso ndizijatanena zona kuti umatha kubereka mwana wokufa, mwana wopuwala. Sure ndithu. Kopsa wake ndi kumeneko. Chabwino. Pali funso lina pakunena kuti kodi munthu ngadziwe bwanji kuti uli ndi HIV kaputi alipo kuzotenga miyezi ingati kuti munthu udziwe kuti HIV yatuluka kuti aonekera kaya mwina zimene akutanthauza koma funso labwera ngati so mwina matenda amodzi amene amabwera pa njira opatsirana pogonana. Alright. Mwina tigawe choncho. HIV kuonekera nthawi imene ukuyezesa ndi kuyamba kuonesa zizindikiro. Tizigawe choncho. Munthu kuti upite ukayezese mwina akamaliza tsikaja kakaonese kuti timizere tiwiri kuti munthu uli ndi HIV miyezi 3. Ngati watenga lero miyezi 3 ukayezesa ndi ukapezeka zonena kuti matenda aja alimo ngati unatengera. Komano zizindikiro kuti munthu uyambe kuonesa zizindikiro kuti munthu nesi ndikumva bwino nthawi zambiri zimene zija zimatengeranso kuti iweyo munthu mthupi mwako chitetezo chako chochuluka bwanji. Munthu ukakhala zonena kuti chitetezo chako ndicho kwererapo anthu amatha kukhala ndithu zaka zochulukirapo mati asanayambe kuonesa zizindikiro. Koma ngati chitetezo chako chili chosikirapo chochepa thupi lako anthu sizimachedwa kuti uyambe kuonesa zizindikiro uyambe kudwala anthu mpaka yambe kuganiza kuti mwati auja ali bwino zachonchozo. Chabwino ena pakufunsa kuti ndimafuna ndifunse matenda a hepatitis B kuti nkotheka kuti umachira kapena ndi matenda kuti umadwala mpaka nakalekale. Matenda opatsirana pogonana ngati imene alili hepatitis B and C ndi matenda onena kuti mu stage yoyambirira munthu umachira ndithu. Koma ukakhala zonena kuti mwina waadikirira zimene tanenazi kuti mwina uona zizindikiro sukupita kuchipatala afika stage ina yake ndipo uvuta munthu kuti utani uchire. Sure. Soyeza kuti ukhozokhala nawo moyo wako wonse. Umakhala kulandira thandizo uli ndi matenda awo kapena umakhala kuti basi munthu ukakhala zonena kuti wapita nthawi yabwino amakupasa treatment
viral treatment pamapezeka zonena kuti ena mwina amamwa mankhwala ena amati ma ARV akumwa chifukwa chonena kuti mwina ali ndi hepatitis koma imafika pena hepatitis kuti yafika pa stage ina yake mwina munthu chiwindi chaonongeka wamba kutupa kwambiri mwina ndekuti mimba yatupa mapazi iweyo munthu kutupa ndithu yafika stage ina yake zimakhala zovuta kuti utani uchire ndiye kuchipatala kuja amangokupanga amakupasa thandizo kutengera ndi ma symptoms amene munthu ukuonesa nthawi imeneyoyo hepatitis B ya awawa awidzi wafusawa koma mwina kwa munthu amene akutionera pano pasakwiza kuti kodi hepatitis B yo ndi matenda aura mwina mwachidwe mkhoza wafotokoza ndi matenda otani zizindikiro zake ndi zotani pa mafoto zako kuti mimba imatha kutupa kamuna chiwindi munthu kungomva zimene zokhoza khala maganizo kuti ndendi nthenda itiyo kweni imene mwina mkhoza kungoifotokoza. Okay chabwino hepatitis B ndi matenda amene amagwira chiwindi ali ndi zizindikiro monga ena amafira maso kutupa mafiva zachonchozo ndi munthu ukapita kuchipatala madokotala amakakuyeza ndithu akakuyeza akakupeza zonena kuti uli nayo amakuyambisa treatment imene amati viral treatment ena zozonena zonena kuti amwa ma ARV alibe HIV target yake imakhala yonena kuti mankhwala aja akakhuzika chirombo kuyambisa hepatitis B kaja chabwino tibweraso koma tibatero kuti ngati muli ndi ndemanga kapena funso pa nkhani imene tikukambirana nkhani yonena kuti tidziwe za matenda opatsirana kudzera pogonana mukhoza kutumiza uthenga mmene akuchitira anzanu pa namba imene ikuoneka pa maskrini athu ndipo tikabweraso tipitirize kumva ndemanga komanso kuyankha mafunso amene muli nawo. One, three, one. Aha, mwatipempha pempho lanu lamveka. Tikudziwa kuti ngakhale kuti mumakhala otanganidwa komabe mumafunitsitsa kupeza thandizo losiyanasiyana la moyo wanu. N'chifukwa chake ife abanja la Mtsogolo takhazikitsa njira yophweka yolumikizirana nanu. Kwanonso kugwiritsa ntchito nambala ya TNM. Imbani foni mwaulere pa 1131 kapena WhatsApp nambala iliyonse kudzera pa WhatsApp namba iyi 0880185060 ndikupeza uphungu komanso kadaulo wina pa zaumoyo kuchokera ku banja la Mtsogolo. Muli ku nyumba kapena ku ntchito lumikizanani ndi akadaulo pa zaumoyo a banja la Mtsogolo ndikuthandizidwa mwachinsinsi ukunsotu mukudziteteza ku COVID-19. Banja la Mtsogolo akatswiri pa nkhani zakulera. Uthengawu akukupatsirani ndi abanja la Mtsogolo mothandizidwa ndi Global Affairs Canada GSC. takulandaniso ndipo ine ndi Happy Mzembe tili ndi namwino Berita Chisi kuchokera ku banja la Mtsogolo pa program imene yapadera kuchokeraso ku banja la Mtsogolo imene tikukambirana pa nkhani za matenda opatsirana kudzera pogonana. Timatero kuti mafunso ndemanga mukhoza kutumiza pa namba imene ikuoneka pa maskrini athu kuti namwino Berita Chisi athe ndithu kufotokozapo pa mafunso komanso ndemanga zimenezo. Ena akafunsa apa pakunena kuti kodi matenda opatsirana pogonana ukhoza kuwatenga utagwiritsa ntchito kondomu? Pali matenda ena opatsirana pogonana ndionena kuti amadusa mu kondomu moja. Matenda amenewa ndi matenda monga amene amayambisidwa ndi kachilombo kamene amati HPV, human papilloma virus. Amatha kudusa ndithu mukondomu ndikutengera ndimene ndinafotokozeranso poyambirira moja kuti pali matenda ena opatsirana pogonana ndionena kuti munthu twakuwatenga nthawi imene wakhuzana ndi ma fluids a munthu amene ali ndi matenda amenewa. So tikakhala zonena kuti anthu akugonana moja avala kondomu simapanga kava maliseche onse
imalekezera pena pake ya ndiye munthu jakakhaza onena kuti ali ndi mawatsi ndizotheka ndithu kuti kapena mathukuta mnalina aja ndikupasira munthu wina ndithu mwatchulapo za HPV simunayifotokozebe bwinobwino kunena kuti ndi matenda atiwo kwenikweni ya ndi matenda anji HPV tingafotokoze kuti ndikachilombo kamene kamayambisa matenda si matenda HPV HPV ilipo magulu ya koma imene tingafotokoze kwambiri ababa mwina kumayambiro kuja ndinakambako za kansa ya khomo la chiberekero ya HPV imayambisa matenda amene timati kansa ya khomo la chiberekero sure chabwino ena kufunsa apa kuti kodi ndizotheka ngati wagonana ndi mamuna popanda kudziteteza ungathe kutenga I think funso imene munafotokozapo kale munaliyankha kale tingonaponso mafunso ena kuti kodi utakhala kuti wagonana ndi munthu wa matenda atani pasanadutse masiku wagonana ndi munthu mwina lero amene ali ndi matenda kandi chizonono mabomu ndi mauka ndi zina zoterezo pasadutse masiku angati kuti usalandire thandizo matenda opasirana pogonana nthawi zambiri ukakhaza nena kuti wagonana ndi munthu amene ali ndi matenda amenewo wapita ku chipatala pali matenda ena alibe mankhwala onena kuti atha kupangisa kuti akuteteze iweyo kuti usatengere matenda amenewo koma tikambe kunkhani ya HIV HIV ndi matenda onena kuti utha kupewa ndithu leste kuti wagonana ndi munthu amene iweyo mwina ukunkayikira kuti munthu uyu ali ndi matenda ola mwina munthu zimathotheka anthu atapita kumaphwando ticheza pompo zimakathera kuseliko koma munthu uja iweyo kumukayikira mwina sukudziwa kuti munthu uja thupi mwake muli bwanji umathamangira ku chipatala de ukapita ku chipatala kuja amakakuyeza ukafotokoza kuti ineyo pena pake sinaende bwino koma munthu amene ndinaende kunkayikira nde iweyo amakuyeza akakuyeza akakupeza zonena kuti ulibe HIV amakakupasa mankhwala amene amakuthandizira kuti iweyo utetezeke usatengere matenda HIV mankhwala amene wawa amati PEP izizi zimafuna kuti zichitike pasanadutse masiku 3 kumbali ya HIV pasadutse masiku 3 ukakhaza nena kuti iweyo kuchipatala kuja mwina akuyeza munthu uja umankayikira akuyeza akupeza zonena kuti iweyo uli ndi HIV ndiye kuti sakupasa sopepoyi iweyo ndiye kuti ungoyamba dongosolo lina kuti uyambe kumwa ma ARV sure kumbali ya HIV nanga mwina kumbali ya matenda opatsana pogonana nawo pali njira imene ukhoza zitetezera munthu mwina waphochola uzoti walakwitsa munthu amene wagonana naye musaziteteza ukunkayikira pali chimene ukhoza upanga kuti mwina uziteteze matenda enawa ngati achina chindoko chizonono waona zonena kuti munthu uyu ukunkayikira tingane zonena kuti PEP wa chindoko kapena chizonono kuchipatala mankhwala amene osamapezeka sure ndeti ungodikira kuti uyambe kuonetsa zizindikiro kenako kalandire treatment chabwino pamene tikupitira ndi programu iyi munafotokozako kuyambirira kuti munambapereka treatment makamaka kufotokoza za treatment imene munthu akhoza kulandira anafunsa matenda ena ake amene akutitsatira apa koma nomwina in general mukhoza kufotokoza kuti ndi mathandizo otani amene mmapereka ku banja la mtsogolo amene kwa munthu amene ali ndi matenda opatsirana pogonana kutenganso kuti matenda awo alipo ochulukapo ndithu mmene munafotokozera matenda awa alipo ochuluka kumayambiriro kuja ndinafotokoza nena kuti matenda awa amayambisidwa ndi zilombo tosiyanasiyana pali ena amayambisidwa ndi mabacteria mavirus mafangasi nde pali matenda ena ndonena kuti kuchipatala kuja samayezedwa koma pali ena amayezedwa kunkhani yachina syphilis ndiye kuti munthu amakakuyeza HIV munthu amakakuyeza koma pali matenda ena ndonena kuti munthu sumayezedwa koma amakuthandiza amakupasa thandizo kutengera ndi zizindikiro zimene ukuonesa nde amakupasa mankhwala aja amakupasa mankhwala onena kuti
iweyo ukamamwa akalimbane ndi tizilombo tonse timene timayambisa matenda opasana pogonana pena amakupasa mankhwala onena kuti ngati zizindikiro zimene ukuonesa zabwera ndi matenda amene ayambisidwa ndi bacteria ndekuti mankhwala aja akathane ndi kachilombo kamene koko pali mankhwala ena ndionena kuti amakalimbana ndi tizilombo tamavirus mankhwala aja munthu akakupasa ukamamwa ndimene ndanenera kumayambiriro kuja kuti munthu umayenera zonena kuti ubwere ndi patena wako eti ena zimathatheka kuti munthu wina upeza zoti wapita kuchipatala akufotokoza kuti ndikukhala ndimadwala matenda opasana pogonana andibaya pamene wina mwina apita sakambaya akangompasa mapilisi ndithu masanitsa bwanji pamene pachi kuti uyu tingombaya uyu tingomupatsa mankhwala ako mafana ena amakhala anamva pakuti ayi kuli mankhwala ena kamene amabayidwa munthu wakhala wapita kuchipatala pankhani za matenda ogonana ndi kuyembekezera akakubaya nkupeza kuti angokupatsa mapilisi pasoti mukamwe folo zimakhala kuti mwaona matenda ake amene ndanenera kuti munthu amakupasa thandizo kutengera ndi zizindikiro zimene ukuonesa ndiye munthu ukapita kuchipatala kuja dokotala akakuona zonena kuti zizindikiro izizi zikuyenera kukhala kuti izi zikuyenera kukhala kuti pamakhala mankhwala ake othana ndi zizindikiro zimenezozo ndesi zimangotengera kuti apoti awani matenda opasana pogonana uje anakambaya ndi kuti ineso akandibaya ayi ndithu zimatengera kuti iweyo chavuta ndi chani mwene nasati hamaona ngati mwana Jackson ndina amene ali ndi mphamvu kwambiri kuposa kumwa of course anthu amaganiza choncho koma zimakhala nena kuti munthu umakhala zoti iweyo siuli mfield imene yoyo ndiye mmadziwa bwa anthu timaganiza musiyana kutengera ndi iweyo zimene wamva komanso ndi chinthu chomene ukuchionera alright ena kufunsa apa kuti kodi mauka ena makamba zoti kuti mauka amachokera mkati koma mwangu ankhulako zoti umamva kuyabwa nditi una ndi matenda amauka amene mwina watenga panjira yopatsana kudzera pogonana ndizoona kuti matenda amauka amathanso kuyambiranso mkati kapena ndi panja pokhala ziwalo zobisikazi mene ndafotokozera unena kuti wani matenda opasana pogonana amabwera ndi zizindikiro zofanana komanso nthawi zambiri amaperekezana zimatha kutheka munthu kuti ukumva kuyabwa chifukwa chonena kuti uli ndi mauka upezanso nthawi yomweyo ukamakanda muja mwina kutuluka chikazi chonunkha ndikuti matenda aja atani aperekezana ndithu ndeno nthawi zambiri matenda amene wawa amayenda moperekezana ndithu nde munthu ukakhala zonena kuti mwina waona zonena kuti uli ndi mauka upeza kuti ukutulusa chikazi ndikuti matenda amenewo ndangati ndawiri pamenepo akuti kodi abambo amadwalanso matenda amauka kapena ndi matenda azimayi okhaokha of course kwambiri amene amavutika nawo kwambiri amakhala azimayi kutengera ndi azimayi ife amene tinabadwira ndife osiyanabe ndi nzathu azibambo azimayi ife amanena zonena kuti ndi chilonda choti sichimapola ndi timasiyanabe ndi anzathu azibambo ndiye kwambiri nthawi zambiri amakonda kuvutitsa azimayi ife koma mzibambo ndi kuthekera kofalitsa matenda amenewo yes azibambo mwina ndinganezonena kuti ndi amene ali makaliya ndithu kunena kuti kunyamula penapa kukayika penapa chabwino tisanapite ku chinafulo zako zakuopsa za matenda amene wawa ndikupere mafulo zakonso kuti tisanafika kuti munthu ukatani kuti udziteteze ku matenda amene opatsana pogonana timafana tingodziwakonso za njerewere munakamba kuti ndi matenda amene amabweranso pa njira imene yopatsana kudzera pogonana ndichoncho kunena kuti munthu akakhala ndi njerewere akhoza kumpatsanso njerewere munthu wina chabwino mwina mukuzongofuna foto zako motambasula pa nkhani ndi matenda amene wawa a njerewere kuopsa kwake ndi zizindikiro zake kupatula kuti mwina munthu umatuluka njerewerezo okay njerewere ndi matenda onena kuti munthu umatuluka zinthu kumaliseche mzimayi ndi mzibambo yes zibambo zimatha kutheka kutuluka njerewere kusogolo kwa chida ndithu nde nthawi zambiri ndiyambira azibambo omweyo akhala zonena kuti ali ndi njerewere zija kusogolo kwa chida akamagonana ndi mkazi
pena maziwa benthawi zina munthu sumakhala kuti focused kuti munthu umone kuti kuli bwanji akuoneka bwanji pena zimathotheka kuti dango kumana momwe moyendamo umangopezeka zonena kuti zatheka ndithu ndakakhala zoti ndoti akugonana ndi mkazi uja mkazi amamva kukoma chifukwa chonena kuti njerewere zija zimakhala ngati kuti kukankanda mzimayi uja ishuwa ndithu ndi mzimayi amakhala ngati akutani akumva kukoma nawo kuopsa kwa njerewere ndikunena kuti ngati mene alili mzimayi zimatha kutheka kuti munthu sunakalandire thandizo ngati sunakalandire thandizo zimatuluka ndithu zitha kuseka koseku malobisika kusekeka ndithu chimozimozi ndi kwa azibambo shuwa ndithu ndimene ndanenera kuti zimathanso kupanga affect kuti munthu pasogolopa uzakhalibe ndi vuto lonena kuti ufuna mwana zizivuta koma ukalandira thandizo njerezo zimatha zonse zimatha of course pamakhala pena munthu umakhala zonena kuti mwina chitetezo chako thupi lako ndi chosikilako chifukwa chonena kuti mwina uli ndi matenda ena tipereke chisanzo cha matenda a HIV ukakhala zonena kuti uli ndi HIV mwina sukusatira ndondomeko za kamwedwe wa mankhwala sukumwa mankhwala chitetezo ndi chosikilako zimatha kutheka ndithu kuti matenda aja munthu mene ulili kulandira thandizo kuchipatala koma matenda aja osatha nde zija zimafuna kuti tiunikire makona zonse ndithu kumufunsa munthu uja bwanji kuti munthu mwina ali ndi HIV sakumwa mankhwala sakulandira thandizo loyenerera kunkhani ya HIV ndekuti munthu ukakhala zonena kuti uli ndi mavuto ngati amawatsajo pesa zoti uli nazo ndithu omwe mankhwala zinthu zija osatha chifukwa chonena kuti iweyo chitetezo cha thupi lako ndichotani ndichosika ena afusafusa apa kuti kodi ukatuluka timatulusa ting'ono koma tosayabwa mkati mwa khungu la abambo mzibatanthauza chani ati timatusa ting'ono koma tosayabwa tangotuluka mkati mwa chida cha abambo mwa khungu lake tili ndi matenda aja timati sifilisi sifilisi imene timati chindoko kumayambiriro amabwera ndi zizindikiro ngati zimenezozo munthu umatha kutuluka pena kamakhala ngati kuti mwina ndikachiphuphu chonchi olo mwina kaphulika olo mwina kakhala ngati kachilonda osabwereka ndithu ndi kamazapezeka zoti basi pyu kapita kokha nde munthu pena umazayamba kupanga liko kuti nthawi inake ndinazatuluka kokha ngati kachiphuphu kona kanapita kokha sikamawawa nthawi inakenso zinachitikaso choncho nde zimapezeka zoti munthu zinthu zomwina unazitengera ndi pakanthawi zimazayamba kuonesa zizindikiro patadutsa nthawi nde kuti zinthu zija mwina zatani zayenderera ndithu chabwino tingopumirako pang'ono tibwerenso tipitirize kukambirana pa nkhani imeneyi ya matenda opatsirana pogonana kuchokera ku programu imene akupatsira makamaka ndi abanja la mtsogolo. One, three, one. Aha, mwatipempha pempho lanu lamveka. Tikudziwa kuti ngakhale kuti mumakhala otanganidwa komabe mumafunitsitsa kupeza thandizo losiyanasiyana la moyo wanu. N'chifukwa chake ife abanja la mtsogolo takhazikitsa njira yophweka yolumikizirana nanu. Kwanonso kugwiritsa ntchito nambala ya TNM. Imbani foni mwaulere pa 1131 kapena WhatsApp nambala iliyonse kudzera pa WhatsApp namba iyi 0880185060 ndikupeza uphungu komanso kadaulo wina pa zaumoyo kuchokera ku banja la mtsogolo. Muli ku nyumba kapena ku ntchito, lumikizanani ndi akadaulo pa zaumoyo a banja la mtsogolo ndikuthandizidwa mwachinsinsi ukunsotu mukudziteteza ku COVID-19. Banja la mtsogolo, akatswiri pa nkhani zakulera. Uthengawu akukupatsirani ndi abanja la mtsogolo mothandizidwa ndi Global Affairs Canada GSC. takulandiraniso ku programu imene yapadera kuchokera ku banja la mtsogolo imene tikukambirana pa nkhani za matenda opatsirana pogonana.
tili ndi Berita Chisi kuchokera ku banja la Mtsogolo, ndipo ine ndi Happy Mzembe. Berita, pamene tikupita ndi programu yathu pali mafunso ochuluka amene akutitsatira akufunsa kuti adziwitsitse amvetsetse pa nkhani imene ya matenda opatsirana pogonana. Patricia Kumitundu akufunsa kuti kodi munthu kamamva kuwawa m'mimba pa nthawi yomwe mukugonana chimakhala chili chani? Pali matenda ambiri amene amabweretsa zizindikiro ngati zimenezozo. Tiyambire khansa ya khomo la chiberekero. Khansa ya khomo la chiberekero nayo imatha kubwera ndi zizindikiro ngati zimenezozo. Munthu koseku mwamuna wako yemweyo umakhala naye bwinobwino, mukamagonana za bwinobwino, koma kupezeka zoti popita pa nthawi kukhalira malo amodzi kuti munthu kumvaso ngati mwakale muja uhita osowa mtendere, munthu zinthu zosayenda zimatha kutheka kuti mwina uli ndi khansa ya khomo la chiberekero. Komanso matenda aja ndafotokoza kuti PID, pelvic inflammatory disease, nayonso imakhala ndi zizindikiro ngati zimenezozo. Sure, ndiye ukakhaza kuti waona kuti uli ndi zizindikiro ngati zimenezozo, ndi chinthu chabwino kwambiri kuthamangira kuchipatala. Ukathamangira kuchipatala kuli thandizo ndithu. Ndingosindikaso pa khansa ya khomo la chiberekero. Khansa ya khomo la chiberekero ili ndi treatment. Komanso pena ndinganizona kuti ilibe treatment. Chifukwa imene ndanenera choncho ndichonena kuti ineyo nthawi zambiri ndimalimbikitsa kunena kuti munthu ukayezese khansa ya khomo la chiberekero nthawi imene sukuona zizindikiro, nthawi yoti ngati imene tili lino ndine sukudandaula pena paliponse. Nthawi imene ija imakhala nthawi yabwino kuti ukayezese ndithu, chifukwa yoti kuti akakupeza nthawi imene ija zimatha kuchita ubwino. Kuli treatment ndithu zija anthu mwina anthu amamva kuti khansa akaotcherera zachonchozo. Koma munthu ukakhala zonena kuti wapita nthawi yonena kuti wayamba kuona zizindikiro zonena kuti zizitha kukhala khansa ya khomo la chiberekero, nthawi zambiri imakhala zonena kuti nthawi yatani, nthawi yatha. Ndizija ukapita kuchipatala mwina akakugonika, upitaso akugonika, kena kwamazango kuuza kuti amayi mukuyenera zonena kuti mudani mungokonzeka ndithu mukadikirire ku nyumba. Umakhala pa program ija amati palliative care. Ndiyo mangozolera amayi ngati kumuzi kuti ng'ombe mukangogawa. Ngati pali zinthu ngati izi ndiyoti mukuyena kuti muzikonzekerese. Chifukwa chona limakhala zonena kuti nthawi yatani yatha. Chabwino ndinafotokozapo kanthawi kena kunena kuti anthu ena amakhala manyazi kuti bwere kuchipatala ndi adzambofotokoza mwina kuopa kuweruzidwa kuti mwina ndokonda zogonana nanga mase matenda watengera panjira yogonana. Mwina ngati abanja la Mtsogolo mukhoza kulimbikitsa banja anthu amene mwina amakanika kuti abwere kuchipatala adzafotokoze akakhala ndi zizindikiro kapena akamadzikayikira kuti ali ndi matenda opatsana pogonana. Ku banja la Mtsogolo tili ndi anthu onena kuti ali ndi ukadaulo pa nkhani ya matenda opatsana pogonana. Ndiye ndizomveka ndithu munthu kuchita manyazi kufotokozera munthu kuti ine munthu sindikumva bwino, chifukwa chonena kuti zinthu zimagwira malo obisika. Komanso anthu timaweruza mwachangu, chifukwa chonena kuti munthu akakufotokozera kuti mwina ndikumva choncho, choyambirira chimene chimabwera ndiye kuti awa sakutani sakuyenda bwino, ndiye kuti mwina ali ndi mwina akazi ambirimbiri olo muna ambirimbiri. Komano chimene ndingapange ashuwa anthu kubanja la Mtsogolo, pali zizindikiro zambiri za matenda opatsana pogonana zina tafotokoza, zina mwina tayiwala sitinafotokoze, mwina mnazimva pena pake olo mnaziwerenga pena pake. Choyambirira kubanja la Mtsogolo ali ndi call center ya banja la Mtsogolo imagwira ntchito Monday mpaka Sunday. Monday mpaka Saturday timalandira ma phone calls ndithu. Tini namba ya ulere 1131 imene munthu utha kutiimbira kugwisa ntchito line ya TNM. Of course we are working on kuti ndi namba ya Airtel yomwe itani yambe kugwira ntchito, koma pakadali pano ndi namba ya TNM yokha. Ndi munthu utha kutiimbira ndithu mwa ulere upeza simu kadi yako ya TNM upita pa seli poduka mphepo ndithu. Pamene koko kuli anthu onena kuti ndi ukadaulo wawo ndithu ukacheza nawo, kucheza nawo kuwafotokozera kuti ineyo
munthu sindikuziona bwino ndi amakuunikira zochita apart from makhozi pano anthu tinasogola tili ndi ma WhatsApp tiso ndi nambala ya WhatsApp mwina muiona pasi pa screen pa munthu utha kutumiza message ma message a WhatsApp wa amayankhidwa Monday mpaka Sunday Monday to Saturday timayankha kuchokera 8 koloko kulekeza 4:30 pamene Sunday timayankha kuchokera 8 koloko kulekeza 12 koloko masana komanso pa Facebook munthu utha kutitumizira message pa Facebook ticheza bwinobwino ndikuunikira zochita pa Facebook pali kachisisi kapena umango pali chisisi ndithu tilowera ku inbox pa Facebook pompo ticheza tikuyankha bwinobwino ndipo it's very private and confidential usadere nkhawa kuti ndikuti ndikacheza choncho izafika nthawi yake kabanja mtsogola zamba kulemba mayina kuti wakuti ana zalandira thandizo la chizonono wakuti ayi ndithu komanso banja la mtsogolo ali ndi zipatala pafupifupi mboma lina lililonse Malawi muno pali maboma ena mwina tili ndi zipatala ziwiri zitatu zinayi ukangoona zono ndipena pake unaonapo kliniki ya banja la mtsogolo waona zonena kuti zakuvuta ungonyamuka mwachisisi upita kumeneko ukakumana ndi madokotala athu ukafotokozera akakuthandiza ndipo mtengo wakenso ndiomverera ndithu onena kuti munthu akakuthandiza paka mtengo kabwino ndithu iwe ndikukhala bwino akuti kuti ndizotheka kugonana ndi munthu amene ali ndi matenda opatsana kugonana koma iwo osatenga matenda awo ndizotheka pali matenda ake pali matenda ake onena kuti munthu utha kugonana naye munthuyo ali ndi matenda awo iweyo usatengera tiyambire ku nkhani ya HIV ndizotheka ndithu munthu kugonana ndi munthu ali ndi HIV wina alibe HIV munthu uja usatengera nthawi zambiri izi zimafunika kuti munthu amene ali ndi HIV uja akhaye zonena kuti ali pa mankhwala ndipo akumwa mwandondomeko akakhala zonena kuti ali pa mankhwala akumwa mwandondomeko chitetezo cha thupi lake chimakhala chokwera ndiye chitetezo chake chikakhala zonena kuti ndichokwera kachilombo kacha kamakhala ngati ndikofoka ndikogona ndithu ndiye kuti kapite kwa wina uja machances ake amakhala ocheperako kuti wina uja atengere ka chilombo ka HIV koma pali matenda ena upasana pogona nawa ndonena kuti ukagonana ndi munthu onena kuti ali nawo machances onena kuti utengere amakhala ochuluka kwambiri koma zimangotengera kuti mwina ena zizindikiro zake sizimachedwa ena amachedwerapo kuti uonese zizindikiro mmene wachilola za zizindikiromo ena akufunsa papa kuti ukatenga matenda achizonono pamatenga masiku angati kuti uyambe kuonetsa zizindikiro kuti uli matenda achizonono nthawi zambiri 1 to 2 weeks zimatha kutheka ndithu kuti munthu yambe kuonesa zizindikiro chabwino akufunsa ena pakuti kodi umukala ukhoza umapezeka AIDS paja ukala ndi umuna tinene kuti ma sperms tanena zonena kuti matenda awa amapezeka ma fluids amene amapezeka mu thupi la munthu ma fluids amene amapezeka mu thupi la munthu ma sperms ali mu gulu limenelo ndi matenda alimo ndithu akuti akufusa pali pa matenda onse amene mwatchula aja mwina sonatchule onse 30 niona fotokozera muja wachilako ndithu angapo pali matenda amene ali ochizika komanso osachizikira ati kuti olakhala under treatment mwina unafotokozapo modutsirako za zimenezo mwina ukhoza kungofotokozaso matenda ambiri opasirana pogonana andiochizika tinda achina chindoko achina sifilisi mauka ukakhala zonena kuti wapita ku chipatala wakalandira mankhwala wakalandira treatment umakhala bwino ndithu zimafunika kuti munthu ungochita machawi koma pali matenda ena ndionena kuti amabwera kuzakhala ndipo vuta kuti apite mwina ndizo tosalipo vuta koma samapita tili kunkhani ya HIV tonse tikudziwa zonena kuti HIV imene inabwerera mpaka pano mankhwala ake sanapezeke tiumapezeka ndi mankhwala wonena kuti amangokuthandizira munthu kuti ukhale wathanzi chitetezo cha thupi lako chikhale chokwera munthu uzitha kugwira ntchito zako mwabwinobwino usamakhale odwala zachonchozo
ena so anafusafusa kuti kodi munthu amagazi a group O umatha kutenga matenda amene opatsana pogonana kapenanso kapitengamo amatha kuonekera chifukwa anthu kunjawo amayankhula zambiri munthu amagazi a group O sangatenge HIV sangatenge mwina matenda ola akatenga matendawo zinthu sizimaoneka akamuyesa samakapezeka nako kachirombo mwina kuzafotokozapo. Of course anthu ambiri khulupirira zimenezozo amanoti wakuti uja ndiye kuti ali ndi gulu chifukwa chake sakutengera HIV. Magazi ndi magazi. Munthu wa type ya magazi ena aliwonse amatha kutengera matenda ndithu. Kaya munthu ukhaye ndi group O kaya ukhala ndi A kaya ukhala ndi gulu chani matenda umatha kutengera ndithu. Ndikuonetsa zizindikiro ndikudwala ndithu. Zimenezo zonena kuti wa gulu O kaya amakhala ngati kuti iyeyo magazi ake ndamphamvu chifukwa amakhala universal donor ndiye kuti iyeyo sangatengere matenda opasana pogonana tifa. Tivulala komano tingoziwa zonena kuti munthu group ina iliyonse ya magazi ngati ukugonana ndi munthu onena kuti ali ndi matenda mosazitereza umatha kutengera matenda aja mosavutanso. Chabwino akuti matenda ogonana akakhalitsa kuti amayambitsa khansa ina afusa auziro za khansa kuzibweretsanso kuti kuti matenda ogona opatsana pogonana akakuti akhalitsa mthupi akuzoyambitsanso matenda a khansa. Osati kuti akakhala zonena kuti akhalitsa koma matenda awawa tafotokoza kale kuti pali khansa ilipo ya mitundu penanso timapezeka ndi kuli matenda aja amati ano cancer. Of course amene amakhazo pa chiopsezo kwambiri kuti akhale ndi matenda awa ndi anzathu mageye chifukwa choti cha nchitidwe umene amapanga. Nde sitinganene zona kuti akakhalitsa mthupi amayambitsa khansa ayi komano matenda opasana pogonana khansa ilipompo ndithu. Chabwino ndikuona nthawi apa koma matenda kuti pita muno khoza kulimbikitsabe motana amene akutitsatira pano pa Zodiac TV za kufunika kuthamangira kuchipatala ukakhala kuti ukuona zizindikiro za matenda opatsana pogonana komanso khoza kulimbikitsa bwanji kuti anthu apewe angapewe bwanji makamaka matenda amene opatsana pogonana. Chabwino chachikulu so of course zambiri ndi zimene tafotokoza koma mmene tafotokozera unena kuti anthu akakhala zonena kuti ali ndi matenda opasana pogonana manyazi amakhala number 1 kuti ndikapita kuchipatala ndoti azika ndi jaja chani kuti ine ndokonda zogonana ndinokonda zokonda kundazi ayi ndithu moyo munthu ndi wako amati phukusira moyo sakusungira munthu wina umazisungira wekha. Munthu ukakhala zonena kuti waona zonena kuti pathupi pako pena pake sipali bwino ndi chinthu chabwino kwambiri kuthamangira kuchipatala. Tindi zipatala zambiri zimathotheka kuti anthu ena mwina ali kutali kuti mwina banja mtsogolo kulibe koma mwina kuli ka private clinic ka kuti chipatala cha boma utha kuthamangira kumene koko. Komanso kupewa kuposa kuchisa. Mwina nenzo nena kuti abstinence zimatha kutheka munthu mwina iweyo suli pabanja komano kuti uzilese kukanika. Utagwisa ntchito kondomu mmene ndafotokozera kondomu imatetezera ku matenda ambiri opasana pogonana. Of course ngakhale pali ena onena kuti amadusa abe mkondomu koma ambiri kondomu imatithandizira komanso munthu upate na mmodzi. Munthu kakhala zonena kuti uli ndi pate na mmodzi umakhala pa ngani zote pa stage abwino yonena kuti ndiye kuti zinaziwatani wazipewa. Komanso kukayezesa kunkhani ya khansa ya khomo la chiberekero. Munthu uli pa age onena kuti ukubereka yoti sexually active ndi bwino ndithu kuthamangira kuchipatala ukayezesa ndithu. Akandilowese chitsulo akatani akuti kumakhala chitsulo kumeneko. Of course koma sichimapweteka kunena kuti munthu mpaka uchite kuoperatu kutali. Ukakayezesa nthawi yabwino zimene zija zimathandiza ndithu kuti munthu ulandire thandizo komanso upewe zambiri chifukwa chonena kuti khansa ya khomo la chiberekero imazunza ndithu.
chabwino imazuza koma ukakhala zonena kuti mwina munthu wapezeka nayo nthawi yonena kuti zizindikiro zisanayambe munthu umalandira thandizo ndithu ya ndiye kuzilesa kukayezesa komanso ngati zavuta kuzilesa let's condomize. Condom it's a dual protection amatero imathandizira ku matenda kuti munthu usatengere matenda opasana pogonana komanso mimba zobwera mosakonzekera ndikuti anzanga amene tili ku skulu pamene popo tapewa zinthu zingati ziwiri timaliza skulu yathu mimba tisanatenge komanso tisanatenge chani matenda opasana pogonana ngati tili ku university timaliza zaka zathu zonse mpaka tizafike stage yonauti apa pene ndozona ngati kuti ndakhwima ndithoka lowa kubanja mimba sititenga matenda aja sititenga ngati kondomu yavuta mwina munthu utokhala ndi patena mmodzi oti you should be faithful kwa patena uja ndiye kuti zambiri tikhala zoti tatani tapewa pamenepopo koma tikangomva kuti pena pake pangoti pokopoko nthupiri mwathumu tiye ndithamangire ku chipatala tiye ndi zipatala zolipirisa komanso zipatala zaulere malawi kwathu kuno ku chipatala ndi kwa ulere ndithu ngakhale kukhale laini ku zipatala zathu zaboma koma ukapita umakadikira ndithu mpaka amadani amakuthandiza ndiye kuti siku lako lapindula ndithu wapewa zinthu zambiri zimene zikanabwera msogolomu chifukwa cha vuto limene mwina munthu walilekerera. Sure. Pali mafunso ambiri apa komano nthawi sikutilola sindidziwa ngati pali kenaka kamene kanatsalira kamene umafuna kuti amene akutitsatira pano usanasiyane pali kenaka kalikonse ngati kapena mwina zapadera. Anthu ali ndi mafunso ambiri anthu amakhala ndi mafunso titokhala masiku awiri pano anthu akalakale kufunsa koma mafunso mwina panomba munafunsa koma funso lanu silinayankhidwe olo mwina funso lina libwera ifeyo titamaliza programu yathu ndafotokozapo kuti kubanja mtsogolo timacheza ndi achinyamata ndinganoza kuti wina aliyese ndiwe mfulu ndithu tili ndi nambala ya ulere yosafunanso mainisi 1131 mutiimbira pa TNM mukatiimbira Monday mpaka Saturday kuyambira loko kulekeza hafo madzulo ticheza mpaka munthu upeza chimene ukufuna ngati taona zonena kuti mwinako chani mwina timakhala busy chani utha kutumiza ka message pa WhatsApp kuti ndi nambala ya WhatsApp ndithu mutha kutitumizaso message pa WhatsApp mukatitumizira message muzayankhidwa ndithu ndikukunikirani zonse imene mungachitire kuti muthandizike komanso pa Facebook abanja mtsogolo alipo mutha kuti panga follow pa Facebook komanso kutumiza message muzathandizidwa ndithu ngati posepa zavuta kuti mwina simnayese mungakwanise kuimba phone kutumiza message tili ndi makliniki mine ndanenera muja tili ndi makliniki ambiri Malawi muno mwina pafupifupi boma lina lililonse tiliko ndithu abanja mtsogolo tipezeni kumeneko mutha kupita pa reception paja kukauza kuti ineyo ndimafuna ndifunseko mafunso awiri atatu akakuthandizani ndithu nkhawa zanu mukatula kumeneko. Nathokoza kwambiri namwino Belita Chisu chokera kubanja la mtsogolo kuti unapezeka program ineyiso yapadera zikomo. Tikatereso ndikuti tamaliza zimene tinakutengerani kuchokera ku program ine yapadera kuchokera ku banja la mtsogolo limene makambirana pankhani zokhudzana ndi matenda opatsana kudzera pogonana. Namwino Belita Chisu afotokoza zambiri ndipo minafotokozera mungati mwindi mafunso komanso ndi mangazina afike na banja la mtsogolo kuti akuthandizeni pa mafunso amene muli nawo. Ine ndi Happy Mzembe titero kuti zikomo kuti munali pamenepo.